Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang bro-bro di mana berada. Ini ada sekilas tentang NMAX ya, motor NMAX. Ini cara paling simple, paling gampang lah, itu bisa diterapkan sendiri untuk membedakan atau mengecek sumber suara berisik dari motor ini ya. Itu berasal dari area CVT atau mesinnya itu loh. Yang berisik itu yang mana? Kan kalau bingung ya bingung mau beli spare part tuh yang apanya yang harus dibeli, area CVT atau mesin. Kalau yang kasus saya di video kemarin kan jet, ini silidernya yang oblak. Nah, ada yang nanya ke saya, itu udah dibenerin kok masih bunyi klotek-klotek gitu. Terus saya nanya lagi, lah ngeceknya gimana? Ngeceknya pulinya dicopot, dihidupin kok tambah kenceng suaranya. Nah, kayak gini bro, kalau ngecek tuh khususnya ya buat motor NMAX, terus M3, Mio M3 dan sejenisnya punyanya ini brand ini Yamaha ini, ngeceknya kayak gini bro, nggak kayak sebelumnya Mio karburator itu ya, ini dicopot terus di motor dihidupin ketahuan gitu. Enggak, dia dipasang dulu, ini kipasnya dipasang, bantalan ini spring-ringnya dipasang, as ininya dipasang nih, ini bosnya. Terus yang ini intinya ini kepasang, yang bagian ini nggak usah dipasang ya, ini aja, ini yang kenceng gitu loh, nggak gerak, ada kemungkinan getar. Nah, lalu motor dihidupin aja kayak gini, nggak apa-apa. Ini yang penting bautnya kenceng aja. Tuh, kayak gitu. Ini kalau memang ada sumber suara dari mesin klotek-klotek, dia ketahuan di mesinnya gitu loh, yang bermasalah gitu loh. Nah, misalkan ini pasang terus dihidupin mesin halus, suara sumber berisiknya hilang. Nah, itu dapat dipastikan area CVT gitu. Itu ngeceknya kayak gitu. Ini paling simpel, gampang toh kayak gini. Ini ya gampang. Cuma jangan ngeceknya jangan gini. Ini jangan dicopot. Ini kalau dicopot suaranya rame. Ini sebagai contoh aja ya. Ini mau saya copot dulu ini bentar. Ini cara ngecek sumber suara CVT atau mesin di NMAX yang kurang pas kayak gini. Ini dicopot semua, lalu motor dihidupin. Kontak. Motor tambah rame kan suaranya ya. Ini belum digas tapi udah rame. Jangan lama-lama lah. Ini yang kurang tepat gitu ya. Karena apa kok itu ada suara apa itu kok ini dicopot semua malah ada berisik. Dia tuh di dalam ada ini gear buat starternya itu loh. Gear buat starternya itu ngandelin klem dari luar sini. Nah, ini kalau dikencengin baru dia ngencengin ke sana gearnya. Kalau ini dilepas semua gini, otomatis dia kendor, kurang kenceng sininya. Ini ya geter aja gitu loh. Makanya ada bunyi glek. Jadi jangan bingung nanti kalau ngeceknya ini dicopot gini terus ada suara berisik kayak gitu. Ya kayak gitu. Ini tinggal dipasang aja kayak ngencengnya. Ini jangan lupa. Ini yang betul begini. Nah, ini pasang ya terserah gimana lah, intinya ini bautnya itu ngencengin sana. Nah, gini baut ke sana. Baru sana dapat klem atau ditekan sehingga gear yang di dalam sini, kan gear starternya di dalam sini, dia nggak geter gitu bro. Cara yang membedakan yang suara dari CVT atau dari mesin itu yang simple, dan jangan salah cara mempraktekannya ya. Ini harus dipasang juga. Beda sebelum generasi Blue Core. Kalau sebelum Blue Core kan gear starternya di luar, itu kelihatan bener kayak apalagi punyanya Beat itu di luar, dia nggak di dalam karena ini ngandelin kleman dari dalam. Jadi kayak gitu bro, cara simple mudah membedakan atau menganalisa suara berisik dari sebuah motor untuknya, khususnya ini untuk Yamaha NMAX. Ini Mio M3 juga bisa ini sumbernya itu dari CVT atau dari mesin. Jadi kayak gitu aja aslinya. Nah, kalau ini dibuka ada suara, ini pasang tadi ada suara kretek-kreteknya hilang, ya berarti area CVT lebih diteliti lagi gitu aja loh. Berarti area mesin bener, nggak ada yang perlu dimasalahkan. Dan sebaliknya kalau pasang tadi, ini tetap ada suara kletek ya berarti area mesin, area CVT bisa jadi udah aman, area mesin lebih diteliti lagi sumber berisiknya. Kayak gitu dulu ya secara singkat untuk mengetes, mencari tahu masalah berisik dari motor ini Yamaha NMAX, sumbernya dari mana. Sekian dulu video dari saya, semoga video ini bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya, selamat mencoba. Salam Mixo.